Governu rekoñese projetu haluan estrada diresaun Tasitolu mai Rotunda, Prezidente Nicolau Lobato seidauk rezolvidu. Ministru Obras Públikas Abel Pires hateten, projetu empréstimu haluan estrada husi Tasitolu mai Rotunda, Prezidente Nicolau Lobato sei hasoru problema uitoan, liuliu seidauk hasai edifísiu Eskola São Miguel Arcanjo. Hanesan ita-boot sira hatene, ba projetu empréstimu ne'e, kondisaun sosiál sira tenke preenxe hotu. Agora daudaun iha fatin eskola São Miguel mak seidauk bele rezolve. Ne'ebé ita hein ne'e, ami tenke sira bá ko'alia. Mas, em princípio, estrada parte ne'ebá ne'e la di'ak hela. Entaun la iha urjénsia para atu hadi'ak lalais. Tanba agora, por ezemplu, Governante ne'e hateten, la iha rekizitu ruma kona-ba finansiamentu empréstimu hodi haluan estrada Tasitolu mai Rotunda Comoro, atu selu fali osan ne'e karik projetu ne'e la la'o. Tasitolu besik hotu, klaran ne'e sira rezolve tiha ona, tata aspal hotu. Agora hein de'it ba oinsá hadi'a dalan ne'e sira-ne'e. I depois kuandu tama orsamentu ita poupa uitoan, entaun ita sei mós halo aspal ba parte Rotunda sira-nia fatin iha parte tasi ne'e. Be dalan tuir be dalan ne'e ita sei tau aspal hotu ba depois ne'e. Entretantu, to'o agora edifísiu São Miguel seidauk hasai, tanba ida-ne'e kompeténsia Ministériu Justisa nian. Diresaun Terras Propriedades mak bele rezolve ida-ne'e, bainhira prontu ona, maka MOP bá implementa hadi'a estrada hirak ne'e. Reportajen Florindo Coluna, Televizaun Timor Post.